Шупашкарти кадет корпусӗн вӗренекенсем авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче пӗрремӗш урока ларӗҫ. Тепӗр 20 кунтан вара иккӗмӗш урока. Тӑван ҫӗршывӑн пулас хӳтӗлевҫисем алла кӗнеке тытиччен салтак атти тӑхӑнӗҫ. Мӗншӗнне пӗлме эпир Чӑваш Ен вӗрентӳ министрӗпе тӗл пултӑмӑр. Кадет корпусӗ умӗнчи вӑйӑ лапамӗнче утарти пекех шавлӑ. Ҫавӑн пекех шкулта та вӗлле хурчӗ евӗр ырмасӑр ӗҫлекенсем ыран-паян туса ҫитермеллисене вӗҫлесшӗн. Культура керменӗпе шкул хӳттинчи парка тирпейлесе ҫитернӗ. Тусан шӑлмалли кӑна юлнӑ. Авӑнӑн пӗрремӗшӗнче кунта уяв карти пулӗ. Ашшӗ-амӑшӗпе кадетсемшӗн тата аякран килекен Раҫҫей геройӗсемшӗн. Авӑн иккӗмӗшӗ вырсарни кун, канмалли кун, ҫынсем канаҫҫӗ. Виҫҫӗмӗшӗпе тӑваттӑмӗшӗнче вӗсем, паллах, санитарлӑ килӗшӳсем тӑваҫҫӗ те, ун хыҫҫӑн вӗсем каҫ икӗ хулана. Пиллӗкмӗш тата ҫиччӗмӗш классем каяҫҫӗ Крыма. Лагерьте калаҫҫӗ вӗсем. Унта вӗсем вӗренеҫҫӗ те, канаҫҫӗ те, спортпа уйрӑмах нумай хатӗрленеҫҫӗ та ҫавӑнпа. Тепӗр классем саккӑрмӗш тата 11-мӗш классем каяҫҫӗ Перме. Пермь хулинче ҫакӑн пекех шкул пур, кадетсен шкулӗ. Ҫав шкулта вӗсем пӗрле пухӑнса нумай тӗлпулусем иртеҫҫӗ. Строй енӗпе, спорт енӗпе тата тӗнче историйӗ пирки нумай тӗлпулусем пулмалла. Ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен килнӗ кадетсен пӗрремӗш тӗлпулӑвӗ темле пулсан та ҫак хӑтлӑ та илемлӗ акт залӗнче иртӗ. Кунта кӗвӗ-ҫемӗ янратмалли хатӗрсене вырнаҫтараҫҫӗ. Унта кӑна та мар, апат хатӗрлемелли пӳлӗмсенче те хӗрӳ ӗҫ пырать. Кунта ҫӗрулми нимӗрӗ, кунта хуратул пӑтти, кунта вара аш-какай пулмалла. Анчах та хальлӗхе пуш-пушӑ. Авӑнӑн пӗрремӗшӗ тӗлне ӗҫме-ҫиме янтӑламалли хатӗрсем вырнаҫтарса ҫитермелле. Кадетсем выҫӑ юлмаҫҫӗ. Вӑл шутра 13 регионтан килнисем те. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Игорь Зверев.